Kéné pariundukané, Paman. Sing bongang gelah kelawaning Paman lakar ngemasin mati dini di puri, Paman. Ampunang nika kénten. Yén sampun panemayan sira kan sida antuk mendédé. Yé, kénkén gila mata koboé. Mata kan nengeng car barong ketek. Men keneh cina waké pang meseh dadi apa? Beneh, aéng gebras sang cina mekat. Kadén kak nyumpi rupa ngalih penampih kita kena kaé. Ira? Kénkén. Bebedekan tinya tuh. Yén kadi jani wicarané indak waké buka majalané. Ngauhang ci melali ka kreneng. Da kauh gén tonganga matané. Ija ben apa? Matolihan bena kori-kori apa-apa. Nyén ada di Tanjung Bungkah. Nah, nah, nah. Kira tuh. Nah. Tungudiang mecik mangis tekol prajani. Nah, wagang titiang. Ten panggih ké titiang, Kuldéwa wénten ring ungkur titiang. Aksamang titiang parekan Kuldéwa tambet. Pinih kajeng titiang ngaturang sembah pangastungkara. Pinaka sarana baktin titiang, pinaka sarana pangaksaman titiang, mangda sampunang titiang kacakra antuk wibawan Kuldéwa. Ban seleg ngurahé mamarekan, ngaturang bakti kanti engsap ngurah tekéning ngelah. Gusti cara gelah. Tur maning disubané sida tatasang gelah lén rasa tangkis muang atur ngurah. Tur maning kadulurin ban atur né madan utama. Kuala disubané pada tlektekang gelah maimpas rasa atur kelawan laksanan pamané. Nawek, nawek. Ten kamanah antuk titiang dados nembé mangkin Kuldéwa ngruntuhang wecana sapunika. Sané sampun-sampun baktin titiang ayah titiang. Tan sara ledang Kuldéwa mikayunin. Ring dija menawi kirang, ring dija sisip, sampunang makebangan bedah anggen nika. Mangda sida antuk titiang menahin ayah titiang ring anggan Kuldéwa. Nah, yanané suba liwat unduk baktin ngurahé, sida melah purin ngelah sangkaning ngurah ngaturang pangabakti. Inggih, inggih. Kuala di pelengan jani, mirip sing rasang paman, paican gelah, sujatiné nak gaé apa kerjemak di gedongan? Hah? Gaé apa kerjemak di gedongan? Karya nak. Ané sandang ngonang gelah, dija ngurah maguru, dija melajah. Awinan cicing I Ratna Sari kanti sida bakal nyuksrahang déwék tekéning ukudan ngurahé. Mangkin, mangkin. Puniki té wicarané ring puri. Gumanténa wénten nak muani ring gedongan Ida Yari. Gobah anaké nak muani punika matehin warnan Kuldéwa. Beneh. Kayunin Kuldéwa titiang sané nyuti rupa, matehin warnan Kuldéwa ring gedongan Ida Yari. Nyén, Bin? Ngurah dogén makebleh di gedongan. Nggih. Rasa tan mapikenoh yén Kuldéwa nalih titiang. Kuldéwa sampun pawikan. Titiang jatma tambet anggén Kuldéwa parekan. Salengké titiang pacang nglarang sastra nyuti rupa. Kadi rasa bacakang ana cerakané tan makasami tatas antuk titiang midartang. Inayang kayunin. Boya sampun ketah pajaranga antuk petak jana. Baosanga ring daging puriné. Sané sampun naonin nyingakin manggihin. Sané gumanti pradnyan nyuti rupa ring puri. Dados bojog ipun sampun naonin, dados tangda sampun bisa. Yén kadi mangkin masiluman dados montor ipun sampun mrasidayang. Boya sampun kaloktah, ipun I Agung sané pradnyan nyuti rupa. Tan nyén ipun sané nyuti rupa, matehin warnan Kuldéwa ring gedong Ida Yari, tungudiang titiang manten talih Kuldéwa, ipun nénten, ten nyibakang Kuldéwa niwakang dana. Murah. Titiang. Yén di pelengan jani gelah bakal niwakang wicara nak nu nyén madan sida melah gelah mapikayun. Apan nyekala ngurah né melaib di pakoloman yadi, tungudiangin bing gelah pati grapé. Ratu, Ratu. Sapunapi men antuk titiang matur? Yéning Kuldéwa tan ngega atur titiang ring sekala ngiring ring niskala. Titiang purun nyumpahang déwék. Mangda seterah titiang tan mangguhin rahayu, yén pradé titiang purun ring anggan Kuldéwa. Kayunin riin, Ratu. Yén andiang titiang kadi pantun ring tengahing sawah. Wénten paksi cretung, mumah drika wénten I Bikul. Telas raris pantuné. Sapasira nikang Kodéwa neda? Napi ipun I Paksi Crétung? Boya sampun koloktak, wantah ipun I Bikul tukang teda-teda. Murah. Pantun, titiang. Ngangsan leméh cai matur tekéning gelah. Liusan ngaba pertibimba. Cutet pamutus baos gelah né jani, apan gelah sing suka masomah kelawan cicing I Ratna Sari. Ngediolas juang jep nah. Nah, jag juang. Jag juang. Aduh, Beli Agung. Dong udah dados asapunika beli ngruntuhang pawecana ring pangabih, Beli. Éngkén? Dados asapunika? Nét. Sampun nampek-nampek meneng, pedohang gigis. Samalih dong udah dados las lalis kayun beli pacang nyerang sikian titiang. Titiang puniki rabin beliné beli, sampunang. Sampunang beli mamargi asapunika. Sampun. Titiang nunas jangan beli, sampunang. Oh. Sugra, sugra. Pang ten lali pun gagah té. Yén sampun Kodéwa kinucap cemer leteh. Sampunang nampek-nampek malih ring Ida Iraka. Ten cingak, napi gamel Kodéwa sap-sapin Ida, mangda sampunang nglalah cemer cuntakan Kodéwa ring Ida Iraka. Meneng-meneng titiang matur. Nawak, nawak. Ten bedah pangandikan Kodéwa wau duaning keselang antuk Ida Yari. Paman juang sep yadi kénten pangandikané. Juang titiang anggén titiang napi Ida Yari mangkin? Mulih aja ka Karang Kepatihan, anggon somah paman. Oh, anggén titiang somah. Bener. Yén kénten dong mamadu Kodéwa mangkin sareng titiang. Ya ngawak-ngawak cai mapedek. Kénten Kodéwa sisu tungdiang sapunika. Parekan Kodéwa ring jaba. Yén perah panggihinipun padem mangda ngantos. Napi malih jangkoténé kadi rasa usud dah. Yén panggihinipun brangti ipun. Kodéwa tungdiang mabalik. Ngotémérang ngemudahang rabi. Ratu titiang mapakéling ring Kodéwa. Sapunapi pangandikan anaké lingsir rajin matuan Kodéwa. Sugra titiang wejah. Cening, cening bagus. Bin mani yén pet cening met kapin Ida Yayu. Do dini ditu selepotang pianak ajiné. Amen apa jelékné Yayu yén suba met, aturang sang kapiné ngaji. Kal tampin aji mapan Yayu mula buah pakadin aji. Mangkin wanah Kodéwa ring Ida Yari. Tungdiang mriki mrika patempilang. Tan aturang ring aji matuan Kodéwa Ida Yari. Kéngkén. Bané gelah suba met. Pang sida gelah ngaturang tekéning ajung matuan gelah. Inggih, inggih. Amat liang keneh I Ratna Sari tuh. Dados sapunika. Méh teka dia jumah ngalih penangkep, manané pang sida masulup gelah di langkangan I Ratna Sari. Nén malu sing bakat nang gelah. Ia nindakang gelah cara panganggo, di suba wék, sét-sét pasranting gelah ngaturang. Ratu, duwegné I Agung ngomong, Ida Dwagung Lingsir awanan wikan Kodéwa ngenika. Sapunapi? Tan becik, tan patut, waliang Ida Yari. Andiang Kodéwa kadi pangangge sampun sesét pasranting, sampun wék énten. Bener. Sugra titiang nunasang. Awanan sesét pasranting, awanan wék Ida Yari, sira sané wékang. Daweg pangambilan Kodéwa, kadi pajar truna-truna mangkin berbulan madu kénten. Abulan pitung dina Kodéwa tan medal-medal. Awanan dodar wék Ida Yari, boya Kodéwa sané ngardi. Wék Ida Yari patut Kodéwa arsa, ring tilekan alar Kodéwa arsa. Siap. Pang liusan cai matur. Marané pang sida purna kayun gelah cutet gelah tan trima. Pamutus baos gelah. Mekad cai. Kita suka ngelah parekan cai. Kat. Cocok, cocok. Paman. Ya. Itungan cicing Ratna Sari pang dadi kakedékan gumi. Puput antuk titiang malungguh ring puri. Ragat. Inggih. Yang siap. Dong suba wit sangkaning paman mabéla pati mareka peninggalan. Né jani paman ketunda. Sampunang nika pacang kayunéna. Swadarman titiang ngabih Ida Iraka. Panggih titiang pamargin Ida tan patut. Awanan titiang ngaturang jana winungu. Arsa tan arsa tan ledang Ida. Titiang waluya prabot Ratu Dwagung. Duké titiang mangan arsa Ida Raka mrabotang titiang ayah. Mangkin kapikayun titiang sampun puntul awanang wanak Ida nganggén titiang. Ledangang titiang mepet. Wah! Ngancan liu ci nyatua. Ngancan makelo ci klincak-klincak dini, sepeneng matan oké nolih goban cainé mekaan. Apa petang, Bu? Mekaan. Nyén orén ci mekaan? Cai munag batu pergi. Nén, nén, nén. Nyangsan nyicing singal polon bicara lutung maganong bangkai ditundun lagi ketenas. Kai tundong, Bah. Nah. Kai matakon malu kén iba, iba uli dija. Yén sing ada menyan Ida Dwagung Biang. Numpangin prau sarat natat polon bené sing ada iba dini. Amun apa sikut beneh bené sing ada nak matutang, iba nempi nunung kai, né kumpi buyut kéné lekad dini di Sindu Demipa. Eh, ubuan tunu iba wé. Kai kal mekat. Kala diba salah tampi. Kai mekat sing ja ulian iba. Kai ulap tekén Ida Anaké Agung niki nucap guru wisésa di guminé. Yén depangké jelema magoba amen iba. Da bén besik dadua kadi rasa lebihan iba kéné dasa. Makeber nginang kebisan bené, ngenih paban bené suang api kai sing mekat. Mapet iba. Awak tekia kupak gedénang krécétang cara bébék cungih. Yén kai sing mekat iba kang éngkén, ngadakang ujan angin. Da kéto bunguté cara sampi ngadak encah. Sekondén kai mekat, kai mabesen nah. Yén cara maceki, mara ngebah cekiané, iba bangkaing raja maluan. Dumadak, kai dorian soicané no kén Widi. Teked ka pipis né maseplang dicawat bené ketelakang kai, pang cara bojog makembuh polon bené. Dong dueg pentes cai nginakang pajalan cainé. Inakang cai cara maplaliané, maceki kadi jani kéto. Hé, gegisian cai dadi bebotoh lacur. Dadi bebotoh ceki, pipis tongosang pragat ilang. Ngelah cicarian ngilis, raosang cai, pragat bangka. Waké né ngenén, waké né menang, pragat. Cara kasinoman, yén iba kondén nampi giliran sebak-sebak iba ngrakah. Kéwala yén bén mani, yén ba iba nampi giliran, yén sing nyat ya matan bené, mesuang ya mata getih, ditu tandang laran bené nah. Ratu Dwagung Biang. Panes bara kadi rasa buntut titiang pacang matinakan ngenyeking natar luwih. Mangda sampunang pican Kodéwa makemakan isia lungsur titiang ring puri. Ledangang titiang mapamit ring ajeng Kodéwa. Kemudian kéné dadi paman matur. Dadi yén jani paman lakar nilar pakodan gelah. Nyén lakar mélanin gelah dini paman. Pas makang sekala makejang nyak gelah nyekang dini di puri. Kedék sang miragi sang ningehang pangandikan Kodéwa. Awanan Kodéwa marabian mriki, sira sané nyarengin. Sira ngajakang, sira ngogokang. Boya sangkané ngarsan Kodéwa ngraga. Arda Nareswari Kodéwa kinucap. Satmaka tedung jagat kekerep jagat. Ala ayu tis panes. Disapunapi rauhing lara pati patut ngraga Kodéwa ngamarginin. Ledangang titiang mapamit patu ledang. Tété! Paman Lurah. Yé. Madya. Tété. Oyong Paman dini, Paman. Yadiastun belin gelah nundung pakudan Paman, gelah mapangidih. Oyong Paman di puri. Sampunang salit arsa. Boya ja titiang munggelin bakti. Antuk kawéntenané sané nénten nguwéhin titiang sué ngayah ring Kordéwa. Mangkin punggel putung titiang ngayah. Dumadak suéca widiné. Nu mitis titiang wekasan. Nyurwadi Kordéwa ungkuran ka mercapada. Ngiring kala irika lanturang bakti asih Kordéwa ring titiang. Malinggih Kordéwa titiang. Nah, kayang nu mitis buin mamitra. Nu kijap-kijap dini, tong ngudiang sing nutug. Oh, ben nu magantung-gantung, marawat-rawat kasugihan puriné, kondén telah ben ngampilang, bakal baang I Murah, pang ada ajak ci maliang-liang. Beh, dong misi ngetél yéh mata. Nang waké matakon, yéh matan apa né? Yéh matan bangkong buang. Kabatek mirib sing sida ben nyai, nanang genit nyainé, mawinan pepatih nyai ajak nyolong semara, sundel penaya nyai. Hah? Nelik matané, nelik. Wanén. Wanén. Béh, misi makecuh. Kadén apik bon pos té karbit bana. Bengong saja waké. Nepukin palaksanan cainé mara kapining waké bes kaliwat wanén saja cai. Hah? Bani rumasa né jani cai katitah ring Ida Beli Agung. Dong mawanan cai bani manyanyai kapining waké. Kéwala disubané tlektek netekang waké. Uli kijapan matan cainé kena ban waké narka. Ada gelah buka kéné. Ada biota di puri mula wit sangkaning cai ngelah kané-kané. Mapan cai iri kapining waké. Cai ngelah Gusti. Sing patuh sayang né Ida Beli Agung. Dini lantas pesu keneh cai né boya-boya. Uli kéngkén ja ban cai. Pang prasida waké magedi uling di puri. Pang prasida cai kelawaning Gustin cai nguasa-nguasayang puriné dini. Kéto nyet cainé. Kéwala waké nawang. Buina sing ja waké dogén nawang. Banyak-banyak dini makejang suba nawang. Yén sing temu ulian, tebel sabuk pangliakan Gustin cainé. Duh kapan Ida Beli Agung tan éling kapining raga, tan éling kapining puri. Né beneh kasengguang pelih, né pelih kasengguang beneh. Da yén kéné palaksanan cainé, amate nistan cainé di manusa. Wéh, pentes. Lamis bungut sundel penayangé mapeta. Yén inak waké kadi jani ukur nyainé, kéngkén cara semangat. Kenyir jit nyainé, bungut nyainé ngintang tur maning nyakitin kuping tampi waké. Kéngkén? Salah tampi. Kabatek waké nyatua kasar salah tampi. Nang makeneh nyai pang melah. Né ada di arep matan nyai nyén, I Agung né nyén. Waké sada lén mula tuah musuh kaliliran nyainé. Apa lantas kodak ada waké? Nyerita pang alus, sesaman musuh, sejaban né mula patut tampi cicing. Apa ya amah-amah Patih Agung né? Gusti, ten marasa Gusti nggih sadina-dina Gusti nunas ajengan, nunas jinah. Disampune kumis Gustine nyempang, cara kaon lampit. Masa orang perempuan diinjak-injak? Kalau memang lu sakti, bukan tandingannya orang perempuan. Kalau memang hebat, silakan. Olimpil lawan Duang Rondo dén. Paman Ogang. Tiang. Mula seken keneh Paman lakar mabéla marep kapining gelah Paman. Melinggih. Kéwala yadnya-yadnya. Inggih. Nak ngudiang ci ngembus baju? Ongkeb. Eh, panak gubuk cai. Eh, panak bebai, eh. Yén mula saja ci perwira, wirang kapining cicing ené. Dipesubanin cina ka papas waké, sing pang sing baluh kita cina. Wah, waké sama kira. Dong petang iban ini. Kadang kenat ini wirang kapan muka dia suba madan laé. Paman Agung. Disubané kayun-kayunin gelah Paman. Né mirip suba pada lacur gelah. Yéning Paman tuah olas marep kapining gelah. Da gelah sakit dina Paman pragatang gelah. Matiang pangkodan gelah ini. Mara nyitaun kapining déwék lacur. Mawinan waké suba melit mapangelip kapining nyai. Diganti nyi nempukin ni madan suka. Gejer-gejer batis ni kedék nyi katundun kanti kedék nyainé. Alih antes sebet yéh ni mata ni kal pesu to patut kedah nyai. Nah, mati ya tagih nyai, mulané diantos-antos waké, raos jelemané ni madan kasinan sia. Kalah mako. Nak kal kénkén itungan cainé. Paman yén suba gelah ngelah pelih matiang gelah Paman. Kan pun wénten baos sida. Mawinan matiang bareng. Napi matiang? Baé ngalang bangka terus deh. Ngablak-ngabluk ané gegar otak nyananyan. Jak-jak bareng. Eh, jak-jak-jak bareng. Jak-jak. Nak kénkén kena sini nih. Wah, jak-jak, jak-jak kalah. Ya, ya. Sira ngétang nika, Rara. Jak, né jak. Alih, né alih. Apa né alih? Alih, alih. Nah. Nyana raga lah, lah ini. Milu ba budor. Baru bedik budoké. Mé ya jelema inget, brak, kededel. Eh, gelah. Kéné yang ngajak anak buduh, pang bisa buduh. Yan ngajak anak inget. Toh, toh. Asik. Dingin-dingin, Bu. Kalau gelah mémé aukud. Di déwék panaka muani padidian, yén né tutang milu kar buduhnya, dongan plaibin ya. Pidan diingeté kaselelegang. Daging nawegang titiang Ratu Agung Istri. Risampun titiang wénten tangkil iriki ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Gumanti titiang pacang nglungsur daging wecanan Palungguh Cokor Déwa Ratu Agung. Duaning kadi punika, mangdané becik antuk titiang, durusang nikin sikian titiang Ratu Agung. Ayi titiang. Suksma saja gelah nampénin buat atur. Saja. Saratné jani kayun gelah lakar mawirasa kelawaning dipa. Iringang Ratu. Inggih, yéning asapunika, iring durusang Ratu Agung. Ditambangan makejang. Wareg tan peneda bungah tan inganggi rasa yang gelah kayun gelah. Adané gelah dini di pasraman kairing ban dipa. Ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Pegancih. Buinané sanget yangon gelah anget di sajeroning kayun dipa. Parindikan napi menawi sapunika Ratu Agung? Suécan Ida Anaké Lingsir. Sayang Ida Hyang Begawan maputra kapining gelah tan mari saja dipa. Rasa sing sida ban gelah lakar nampa nyuun suécan Idané kapining gelah. Ratu Agung Istri. Dados madaging pisan sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika Ratu Agung. Napi malih ring Palungguh Cokor Déwa, titiang pinaka panyeroan Ida, taler kalintang kasayangang pisan Ratu Agung. Samalih risampuné manah-manah titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Déwa. Ten wit sangkaning Palungguh Cokor Déwa, kalintang pawikan pisan nglarang sané mawasta suputrané punika Ratu Agung. Wah, saja. Yén dadi tiban gelah maragal. Inggih sapunapi? Pang setata sida matimpang saja suécan Ida Anaké Lingsir kelawaning batin gelah. Inggih, inggih, patut asapunika Ratu Agung. Lah sugra Ratu Agung. Parekan buina Ratu Agung. Itu masih menong. Menak kéngkén, Bli? Suudang iring Ida malali-lali. Duaning wénten putus Ida Anak Lingsir mangda Palungguh Cokor Déwa tangkil ring ajeng Ida. Menawi wénten bebaos sané pacang katiba ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Yéning kéto sedeng melaha saja, Paman. Nah, pada mendabdaban. Ratu Hyang Begawan. Sadurung runtuh wacana duwé ring sikian. Suryaning riyin sembah pangubaktin titiang ring Ida Hyang Begawan. Sembah Ida Hyang. Tampakin, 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 Ratu Agung. Agung. Risampun medal Ida Anak Lingsir yén inargamayang titiang. Waluya Ida Begawan Wraspati. Apan witing wéda paragan mantastra sarwa dresti, tinepas déning pati amrih sukané cangran. Catur wédané majanten ring swabawa duwé. Sing sandang sing paman besanget amuji paman. Apan jelé kelawaning melah, nyén kasenenga melah, masih tuah ragan. Inggih, inggih, durus, durus. Ida Hyang Anak sampun tampek. Inggih, titiang Ratu Hyang. Sahananing pepelajahané ada di ragan. Suba telah limbakang mimih kapining. Kadi rasa sing nu ada masisa, sing nu neked nang amat. Dadi melah. Mumpung né jani nu seger bayun méméné. Lakar mareraosan kawan. Nyén nawang. Benjol Ida Sang Hyang Pramakawi. Jani mémé maan mareraosan. selawaning raga. Saget ben jebos mémé ngalih ragan cening. Ratu Hyang Begawan. Sampunang ngruntuang wecana sapunika ring sikian titiang. Ajerih titiang kalintang doning rumasa titiang nambet kalintang. Yening dados lungsurang titiang, mangda sida kayang kawekas titiang ngiringang Ratu Hyang Begawan iriki ring pasraman. Lagu, sandang élingang pawecanan Ida Anak Lingsir. Sira nyén uning, saget bénjang malih kalih rahina lebar kadi anggan Ida, sira nyén pacang ngentosin. Élingang pisan. Mirib ning sapianak. Parindikan napi Ratu Hyang Begawan? Manusané lekad mai ka Merjapari. Makejang suba mabekel. Paundukan utpeti, setiti muang lekad, idup mati dadi manusa sing dadi lepasan. Awinan buka kéto. Meled méméné kaliwat. Ngelah mémé pianak abesik buka ija. Satmakayang mémé bungan natah dini di pasraman. Yén dadi jebos, pang sida ja kayang kawekas nemunin. Apan iraga idup buka majalan. Sapunapi punika Ratu Hyang Begawan? Lantang margané lakar tuun, tur maning belig pesan. Né jani sandang beté mapepineh. Kénkén beté majalan di margané né belig, pang sing i déwék kanti labuh. Pinsik. Iya, sapunapi? Cening né jani suba kabaos bisa. Da demitanga pesan kabisan I Déwa. Raris sapunapiang titiang Ratu Hyang Begawan? Limbakang kapining nyama braya cang. Apan amongkén ya duegé. Amongkén ya pradnyané ngemong bumi. Yén sing kabarengin ban panjak-panjakné beli. Cening sing idang wangun jagat cening. Pang sida sumaih kapining panegara lénan. Utawi ngidang turis manca negarané, mai masesanjan ka panegarané. I Déwa sing lakar ngidang dong paris. Ratu Hyang Begawan. Yadiastu abot dangan gumanti antuk titiang lungsur daging adnyana dué ring sikian. Kéwanten sampunang sumendep. Sesida-sidan antuk titiang, titiang pacang ngutsahayang déwék nagingin kayun dué ring sikian. Inggih sapunapi malih? Da pesan cening punyah kapining kawirya. Da cening sumbung kapining peplajahan, tetep andep amrih sutrepti ring negara. Yén unduké to ngidang cening nyalanang makejang. Si duga-duga bener, sinah panjak-panjak ceningé sungkem kapining diri ceningé. Wantah madaging, wantah madaging. Sang ngawerat patut kabeh dening panjak. Satmaka punika lingga kalawan yoni to. Nah, jani kéné san, Bang. Inggih, sapunapi? Geginané ingetang kema iringang ka tetamanan pianak méméné. Ngalih bunga pang ada anggon nyurya séwana ben mani semengan. Kéwala da engsap, mareresik, sing nyén dadi ungkul-ungkul ditu, di samping tuguné apan kaliwat tenget sajan dulu. Ratu Hyang Begawan, bang yang titiang pacang iringang Ida Yanak, lunga mrika ka udiana, durusang lunga ring pasraman Ratu Hyang Begawan. Terus, terus. Paman Bali. Kénkén, Paman. Titiang pamit riyin. Oh, pamit kija, Beli? Ngiring Ida Anak Lingsir di pasucian. Béh, Beli paling duaké milih gegaén. Iya. Pang di pasucian ja ngiringang Ida. Bukan melajah ngelénéng. Nang ngudiang Paman melajah ngelénéng? Kalau dadi mangku. Pas dadi pangabih sing nawang ngelénéng, répot. Oh, gitu. Nah, nah, lautang, Beli, lautang. Ayo, ya. Pang deng alang tajeg Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Lan jani pada medabdaban kudiang. Ngiring ngatak punika, ngiring durusang. Ida dané nyama brayané. Makejang pada ngenah dini. Pul-pul sinagul kidung layur, da da lunak, da madé gapul, ancak bunut, ancak soré, plak i bungut bénjo, tomplok toké. Gending apa men to bénjo tomplok toké?